Чиит кибелісчі Малина Чебодаева хакас филология кафедразында ікінҷі курста ӱгренче. Прай кӧңнін салып, чахсы ӱгренерге кӱстенче. Студенттернің халых чуртазында ӧткін араласча. Пос туста аймах темаларға чарыдылған кибелістер пасча. Мин пастағызын кибелістер пасхам школа тузында. Анда пісті преподаватель пістің полған, ӱгретчі Изета Николаевна. Ол кӱстен матап пазарға. Пістің анда холы парғаҷах полған, анда сығарчатхан кибелістерімні. Анаң кӧместең піди пасхам, кӧмес-кӧмес кӧргенде тетрадь. Пасчам мин амды ноутбукта, тетрадьта кӧмес пасчам. Малина пір орында турбинча, чайаачы узун сыбыра таптапча. Кибелістерні орта пазарға чайаачылар туразында ӧнетін ӱгредіг алча. Хакас сӧзінің чайағҷыларының устағҷызы Карина Кулумаева ағаа чахсы хабасча. Наа пас салған кибелістерін ӱзӱріп, алҷаастарны тӱзедіп, тузалығ чӧптер пирче. Позымның кибелістерімні мин хығырарға пирбинчеткем. А мында мин килчем и кирексем позымның кибелістерімні кізілерге кӧзідерге. Анаң ікінҷі хати килгенде, хайдағ-да ниик пілдір парысхан. Мин позымның сағыстарымны прай, кибелістерімні читір пиргем анда, кӧзіт пиргем. Чоохтазып алғабыс, анаң сағынчам, мағаа кирек пеер чӧрерге, кирек, хайди тирге, развиваться. Минің кӧңніме кірче кибелістер, тахпахтар пазарға. Сағынчам пастирға, издаваться поларға, пірее чирде сығарарға. Малина Чебодаева чахсы сарнапча, тахпахтапча. Ол тимір хомысты, тӱӱрді ойнирға позы ӱгреніп алған. 2016 чылдаң айтыс марығларда араласча. Чайаачы кӧңніліг хыс ідӧк «Кӱн чахайағы» ӧмезер чӧрче. Анда ол позы пасхан паза тайуучызының тахпахтарын наа оңдайлы арғыстарынаң хада айдас толдырчалар. Аар-пеер чорыхтарға сығып, чоныбыстың культуразын турыстыра кӧзідерге харасчалар.